Zero Point Monsing Ingti arong along ta kachingthur bom ave nangji pu rat pen kehang. Lakha 21 Borjan havar arlo along kepaphidun nei arong pulote Hidipi Zero Point Monsing Ingti arong along ta irong lo pu lakha damde sitame henone. Ahok, labangso arong Hidipi Zero Point Monsing Ingti arong lake 1932 asengkan si rong chokimlo. Lasi rong chokim nam arta pen langdam pulote pining asengkan an abangke labangso arong arta ningkan 74 mate anparta ningkan 100 kepleng thupo. Ahok, bonta labangso arong lapu-an an arta plengrok aphi ta isi ning kedung me alam abangke labangso arong aphan masak ota kachingthur among ave kejap damdedet ajok Borjan havar along kepaphidun nei arong asonsi cheman detlo. Develop facility, ring ta ho, tovar ta ho, dolong ta ho, ave bang bang arong asong ra didak kule klem thekthak lebat. Lahan ta netum aphan arong aphan nangpanung tanglo, nangpu ta lasi pini ta laso media atum nangtum pherangke atum nangme neli thekthek det seta dak rong ke pherangke lo. Jo non pu ta ring ta mesen ta ave, tovar ta mesen ta ave. Jo, dolong ta ave, lasi non ta sorkar dolong ho Zero Point to dak Rongpi Rongkhang sitame so ta non pu ta ave, lasi non ta nangtum secretary atharong pen nangtum media atum ta vang nangkok. Lasi neli pini ke dam ta nyo thekthe la-an pensi neli lam se angkang lo, lasi kardom lo media atum. Lasonsi Hidipi Zero Point Monsing Ingti arong arat kaike asengkan vang ason angthaksi pining 2026 asengkan lethot sitame Thangthang niphai pho arni lethot sitame ningkan esek lindu mindu kecho mate chingki chethan ajai mek peman ponsi rong rup arlo keduk kesung alam mo chethan pon rinti si bangso arong along ta kachingthur among ave kelongji aphan pura pherangke athengno along pen Borjan MAC mate EM Surjya Rongphar akehai lapen CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang atum aphan choningri pon. Sitame aningkan do-ik pulo 1932 pulo mesi ladak kali, 1932 aningkan pensi ladak arong chokimlo. Lasi an arta do-olo, boy sitame kethek kere, pu pen puson thaksi kethek kere abang kali pen ajoksi ladak arong kachingthur ta pino. Nanglitum lang tame dak arong ke kecheng pen jut masi saguri avoreng varsai puke. Idon na asapso avoreng varsai mate itum rong ave. Lasi non nangtum media ahoi pen ta mo pen puson thaksi nangchoro nang pulo nangtum dak nangkongri thek apot. Lasi la non nangtum media athengno pen ta akethe keding atum aphan tame nangchoningri lo, CEM Tuliram Ronghang sir. Alangli non ke-apon asorkar mesen heno pu puthai ave. Lasi alangliphan ladak arong Monsing Ingti arong alangli ingvai ingchap pen itum arong keduk kesung alam non nanglitum media athengno ne nangpudun apot pen alanglitum klem ra dam ra inut bak aphan voreng sa avarsai tame pipi asonte alangliphan choro parpikji lapen tovar me lang putame dak itum arong dukpik sukpik khayang keduk pulote Karbi Anglong kang abangke itum arong helo pusi itum chemathalo. Lapen laso kepale pen abangke nanglangvekpo pusi alangliphan choningri, pima pulote aphrang ke kacharli abang avedet lang pulo. Bonsitame non abangke degree kepass ma dolo kacharli, second year, first year kacharli ma dolo pusi la-an hui pensi neli lamthe abang ingtonkok. Nai ke open song thaksi kesung nai ke la saguri voreng varsai len sunglo anpen tovar. La Zero Point pen ladak nelitum rong Monsing Ingti arong kevang tovar non amat le nangtum dam putame theklongji. Dilong longni dokok amatsi elong abang bi amat ke hadak dilong chedon nangkok tilo. Elong abangke ladak Langroi along amatsi longni ni kintu masi don-edetlo, lasi abotai abotai lo tema sar atum kevang tame itum choningri lo, bonsitame non anta papleng pi thekthela. Pu la election aphrang papleng pi thek asonte choningri pu lapen lang tame lapuson nangthaklo, nanglitum non masa theklongji. Aring abangke hinivet hinivet angbong tame chelopik, elong abang lang thepha kati, elong abang lang thephe setame la don krener kep along pen ke ason chom ason dokoklo, ma laso alang pen ma tame itum dingdar pik si dolo. Tangte nangtum la non ladak local EM Surjya Rongphar mane ladak local EM lo lapen la kethe ding nangphan nanglitum pi message pi ingtung mane pilo nangtum lamthe chepaklang ingtung? Laso lamthe chepaklang ingtung ke mo pen puson thaklo, alanglitum nangmatha pen, alanglitum itum rong nang inut bak aphan nangtoi pen nanghumri pen, bisa se pen nangpalang pen, laso keduk kesung alangtum, laso keduk kesung alangtum nangtheklong pen, inut bak aphan nangtoi theklong pen alanglitum aphan paklang dam pen alanglitum nangkerapji aphansi chohanglo. Jasemet bangso amei along pen kachiningri pon atum lake Bidison Ingti rong asar lapen Jong Tisso Riso Basa lapen Longki Rongphar pherangke adunthu. Chinthong asar Thong Teron, adunthu rong asar Bida Engleng lapen rong amekar Dhoni Ingti, adunthu Bida Ingti, bidisar lapen ove kimi asongja rat asai klembang Babuson Rongphar atum pen choningri ponsi prapjin pen kerap kelongji aphan ning aklong pen choningri pon Ingti. Nelitum ningkan isi ameipi pu asonsi pini ingdeng hini kechoklo. Pini ingdeng hini kechoklo, amatsi kedamtang asengkan pensi nelitum chenglo, kedamtang asengkan abang asap ali lalon dochot pensi chemathapon. Mane pini asengkan tame ali lalon pi-oji pensi kabor-ilo, office tame arong ta rong soso, anke neli tame hem dover bede amatsi ali lalon abang pi-o thekthedet asonlo. Sitame nelitum pini abangke ingdeng hini ketalon longpop ta lake nelitum rong unity kachingri angthek kedo pusi nelitum ingdeng hini tame talon longpop. Lasi ladak nelitum pini ketalon abangke rong kene, mane arong ta don kene ke 18 house le. 18 house le dambomsi lapen monit abang an do map ta kachelakhalo. Lapen boreng ahin abangke mo poen rong asala than boreng ahin abangke avepin la. Nelitum rong ke inut ta avelang boreng ahin. Sita boreng ahin ave pu office tame angko kacharli abangke isi pen puram de kachingthur dolo. Aphrang pen langna mati duk pini arong ke mo pen than lake 1932 pulote te lake India atum ta sadin nanghelang di. India atum sadin nanghelang pulote nelitum arong ta lake arta dolo. Dodunlo, arta ongdunglo sita oponlo. 1932 di, tame halaso pen langdam tangte, kepap kihup lang. Kepap kihup angdeng pen tame isi pen angdeng tangte kethe keding along pen inut bhani chingki chethan, kachelangdun pen ajok si tokbor ahin ke isi angdeng ke lebe. Nama thala si tokbor acharli ahin isi angdeng ke le along ke mo rong asar ke ye sona thanglo. Kethe keding atum mate Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ta nelitum arong aphan aning keme pen party song rong ta pin pen nangtum nangkuri pen chingki than abang mana visit pen boreng abar sai punon lapen ijun alang punon lapen merihing punon lapen tovar punon dolong punon nangpipo pusi ning thepar pilo pen lake constituency pute meyok ra chinilo. Constituency pute ke 21 nong Borjan constituency arlo lake zero point area lo. Zero point area mane that means area binong ke Dillai he, sitame zero point adung dun kok zero point area si pupondet si. Lasi keduk nai pute pamo rong asar pu-etlo. Dukpik. Lasi isi party alam tame pale nangkok titi. Hala pamo nangtum vangbom ta ringvel thekang longji. Labangso ringvel ke lake ha SDC movement si nangpilo. Labangso ringvel ekta vet lang nelitum ke SDC movement hup nangpilo, lang ke thep thep nelitum. Di lang theppo kejun nephan ta nelitum lang kostopik. Lason thaksi puthot Congress adin ahut angko ekta nangpithulo. Labang ke ho dai ho. Hala tame alang abang ke thepthe tame alang la-an keme-o pu ta kali. Di lasi pamo rong asar thon kethan ason dak thaksi ringvel abang tame dup duita vet tame asan chom san chom dokok. Lasi ringvel ta non ke-ong-e nailo minimum tinta nanglang nelitum. Di, lapen sorkar atovar putangte hala zero point nangparchot pen isi dak hem idon do, laso atovar kacha rasta do, laso atovar pen ke lake sorkar lo lake. Laso atovar abang ke lake kenglep lo lake. Sorkar tebok atovar lo, ladak pen dam nelitum tovar hangbomlo kedamtang Congress adin tame non ex EM ke Longki Timung local he di itum Borjan ke alangliphan tame nelitum memorandum pi-olo alangli tame nanglangle. Lasi non abang ke neli kachiningri kangtung abang ke Karbi Anglong Autonomous Council pen representative Borjan pen local MAC pute lake akhai Surjya Rongphar. Alangli ta ning mesen abangphu pusi neli hokpon alangli prapjin pen nelitum arong vang pen nang visit pen kopisi keduk kesung ma nanglang pen nangpi nangpajirpo pusi ning theparpiklo lapen nelitum arong ke voreng ahin ke paphipik langpo, voreng ahin nangpinot, voreng ahin mentu lang nangpipo. Lapen lachot kalilang non itum MLA election tebok hetlo. MLA election tebok hetlo laso alam neli ningjedetpo. Kedamtang ha SDC movement ke neli rong abang thekdundelo. Neli jotmo melang. Seta SDC movement ahut pen ta neli kachini ateng pulo tangte ladak ke candidate atum nangka-visit, candidate atum nangchithulham pu ke ave bon. Congress ahut ta candidate atum vangham pu abang ke ave. Lason nak non BJP Rajchari asong atum tame angko candidate ma vangham pu ta ave. Lasi non seta non MLA election nanglelipo vote nangpadok aphan ke ison pen ison pen nangpipo pu sitame netum ke nangpipo pu netum ke keludet kelomdet arat po jokbom pahaibompo seta kelongle ke lapu thangtha. Di lasi development mate lason facilities ahin pen langdam pulotangte song dhorom party chipupe pin pensi pinangji ma pusi matha neli ta. Lasi kedamtang apor tame neli nemethang a-page pen tame akhai sir Surjya Rongphar aphan ningjeverlo. Nelitum arong prapjin pen nang visit ta nangli vang nangji pusi pulo lapen alangli tame pini arni an tame neli page a-video theklong thai ne theklong ne chini ta alangli pini arni an vangvelang. Kasorsa angdeng le rok angnak lo. Kasorsa pu kali. Dei, kasorsa kalidet ke lake. Athe nelitum arong ke pini arni an ta boreng keklem ta avedet. Nanglitum bisas se believe le pulo tangte hala man kangtui nang akhai sa Surjya Rongphar tame vang pen nanglangno ko-ansi boreng ahin do ma ave ma. Lapen toklang ahin kacharli mate quality education ahin tame nelitum rong paphipik lang. Lason thakthak si ne thekthedet tame ma rong asar men chingrumsi nelitum kacharli ahin paphrang nangji. Ove chuprek chu akai non ke science and technology akai new generation asonsi nelitum paphrangdun nangji pu ajoksi nelitum thekthedet tame nelitum rong rup ke si chingri nangji pu pini chingrumsi pini dak mipse ketok osomar do latum aphanta nelitum arnam hirjume hangpidunlo lapen non second year ketokji osomar aphanta nelitum arnam hirjume hangpidun pen bang ko-ansi armu ke-ong ma, ma bang ko-ansi labangso arong kedo ma laso ta nelitum armu chelakhalo lasi. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council anta nelitum chiningrilo nangtum election apor lote nelitum aphan nangbai chot bang chokche, nelitum aphan tame nanglang nangji athe kepaphi hup arong. Develop ahin ta avepin, facilities ahin ta avepin, lapen keduk kelak lapen dak arong hano Monsing Ingti arong pulo tangte paphipik lapen non bai Monsing Ingti tali lo bon kelal dolo bon. Non ke kelal koson ya? Oh, non bang ke Bophong Ingti, dei, lasi Bophong Ingti pusi larpon lapen isi kachiningri bang ke prapjin pen lake Surjya Rongphar akhai anti chiningrilo, nelitum tame signboard abang nangji, nelitum ta hala zero pen adung along isi signboard chetarji, labangso signboard kachetarji along nanglitum nangjakong horang nangcherap chetudun nangsi kachiningri pon. Oh, tangte la nanglitum arong la kacharli ahem bokhet son konat nangtum kacharli nang ke? Oh, ahok lo labangso alam nangkarju apot chorokpiklo nangliphan. Kacharli ahem ta ave nelitum ke. Dei, kacharli ahem ta ave, hala dak, po nangtum vang hala elong isi chek hovroi roi do, ICDS ahem do. La tame chek hovroi roi si nangpichot lata. Dei, ladak arong atum le kelong kali lata. Local atum le nangpi ta, nelitum arong song le nangpi ta kali lata. Kaprek arong atum ha. Lata kaprek arong aphan pilo, to pidet pilo, pi tame sitame, hala alanglitum sitame asai angdeng chiklemkle. La osomar aphan lo kethan nangji asai angdeng do mati dei ICDS atum ta. Thanthe, neli kachini ateng bade. Thanthe po alanglitum bang ke la dali motor nangle lote halaso apor si nangron chot titi. Labang ke chokche pu ya. Mane osomar atum toklang ahin kepaphrang te kechengsi abang ke ICDS pensi chengpo. Dei, osomar aphan ke ICDS pensi toklang amo chengpo, lasi toklang amo chengji pute ICDS klembang phup no klem, Hidipi pen Himari Bey report, Tribal News. Tame identity chini nangji ma pusi neli hokpon.